จะทานอะไรดีคะ Can I have one pretzel please? pretzel หนึ่งชิ้นค่ะ โอเคได้เลยค่ะ Hello ice cream for sale สวัสดีค่ะร้านไอติมเปิดแล้วนะคะ อ๋อไอศครีม Hello ice cream for sale Thank you Maybe I eat ice cream today คุณค่ะคิดว่ากินไอติมดีกว่าอากาศร้อน Hello Can I have one mint ice cream cone please สวัสดีค่ะขอไอศครีมมิ้นท์1ปอนด์ค่ะ โอเคค่ะรอสักครู่นะคะมิ้นไอศครีมไอเดียคิดออกแล้วWow it looks very delicious ว้าวดูน่ากินจังเลย Popsicle for sale Popsicle for sale Have popsicle มี popsicle Thank you I think I want popsicle ขอบคุณค่ะฉันคิดว่าอยากกิน popsicle ดีกว่า Hello Can I have one popsicle please Yes sure What flavors of popsicle do you want ต้องการไอติมรสอะไรดีคะ I want one strawberry please ขอไอติม strawberry หนึ่งค่ะ Yes sure Here you go นี่ค่ะ Ice cream sandwich for sale Ice cream sandwich for sale Ice cream sandwich ขายแล้วนะคะ One moment please แป๊บนึงค่ะ Here is the ice cream sandwich นี่ค่ะ ice cream sandwich Oh no guys Queen has so many type of ice cream What should I do ทุกคน Queen มีไอศครีมหลายแบบมากเลย แล้วฉันล่ะจะทำยังไง I got an idea นึกออกแล้ว I will put ice cream in the bread ฉันจะใส่ไอศครีมลงในขนมปัง Hey Dan ice cream in the bread ice cream in the bread ไอศครีมในขนมปังค่ะไอศครีมในขนมปัง Ice cream in the bread No I don't want to eat ice cream in the bread I better eat ice cream sandwich ฉันคิดว่าไม่อยากกินไอศครีมแซนด์วิชดีกว่าขอบคุณค่ะบ๊ายบายโอ้มานี่ yes บ๊ายบาย Have a good day Thank you สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฮะ Why Auntie Anne look so sad ฮะทำไมป้าแอนถึงดูเศร้าจัง Maybe I can talk to her งั้นเราไปพูดกับเขาดีกว่า Hey Auntie Anne why you look so sad ป้าแอนทำไมดูเศร้าจังคะ Hi Queen สวัสดี Queen Nobody wants to buy my ice cream so I think I better close out and go home ไม่มีใครซื้อไอติมของฉันเลย ฉันคิดว่าฉันปิดร้านแล้วก็กลับบ้านดีกว่า Wait Auntie Anne I have an idea เดี๋ยวนะคะป้าแอนหนูคิดออกแล้ว Maybe
ายไอศครีมด้วยกันไหมคะ Oh really? Sell ice cream together?